Уяр кун кӑна мар, каҫхи вӑхӑт та шутра. Тухӑҫа хӑвӑрт тата тӑкаксӑр пуҫтарса кӗртес тесен хуҫалӑхсенче комбайн шавӗ ҫӗрле те лӑпланмасть. Йӗпреҫ районӗнчи Пионер агрофирмӑра та ҫаплах. Унта вырма ӗҫне мӗнле йӗркеленипе ял хуҫалӑх министрӗ паллашрӗ. Каҫхи тӑхӑр сехет. Тусан ҫӗклесе виҫӗ уй карапӗ пӗр чарӑнми пӑрҫа ҫапаҫҫӗ. Выльӑх апачлӗх ҫитӗнтернӗ культура 110 гектар йышӑнать. Вӑтам тухӑҫ 30 центнер ытла. Паянхи куна 80 гектарне пуҫтарса илнӗ. Пӑрҫана Тутарстанпа Пушкӑрт Республикисене, Оренбург тӑрӑхне ӑсатаҫҫӗ. Тухӑҫа ҫухатусӑр пуҫтарса илес тесе ҫӗр ӗҫченӗсем мӗн иртен пуҫласа ҫӗрлечченех тӑрӑшаҫҫӗ. Виталий Кириллов Пионер хуҫалӑхра пиллӗкмӗш ҫул вӑй хурать. Ӗҫ стажӗ вара унӑн 40 ҫул ытла. Ирхине улттӑра пуҫлатпӑр та ӗнтӗ, каҫпа вуннӑра та, вунпӗрте те чарӑннисем пулаҫҫӗ, тӑххӑрта та, тӗрлӗрен. Техникӑна юратсан вӑл хӑй те пире юратать. Питӗ юратса кӑмӑлтан, чунтан-вартан, чӗререн ӗҫлетпӗр. Хуҫалӑх 5200 гектар ҫинче тыр-пул туса илет. Паянхи куна ҫуррине тирпейленӗ. Вырмана кунта ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тухнӑ. Уйсенче пурӗ сакӑр комбайн ӗҫлет. Предприятире туяннӑ техника хакӗн 40 процентне саплаштарма май паракан программӑпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫак субсидисем панипе эпир чылай ҫӗн техника илтӗмӗр, виҫӗ комбайн илтӗмӗр, икӗ трактор, пурӗ 70 миллионлӑх. Государство пире хамра ҫак субсидисене каялла тавӑрса пачӗ паянхи куна. Ҫавӑншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Малалла пӑхатпӑр, тепӗр ҫул валли плансем каллех пур. Ҫӗнетесси техникӑна, вот, ангарсем пирки шутлатпӑр, ҫӗннисем пирки. Ҫавӑнпа ӗнтӗ инвестиционный плансем те пур, ҫавсене эпир кӑҫал уже тепӗр ҫул валли туса хунӑ. Пӗр уйра вырма пырать пулсан, тепринче вара кӗрхисене акаҫҫӗ. Ҫакӑн валли 1800 гектар пӑхса хунӑ. Хальлӗхе сакӑр ҫӗрӗшне акнӑ. Кӑҫал республикӑра пурӗ тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 300 пин ытла гектар ҫинчен пуҫтарса илмелле. Паянхи куна 62 процентне тирпейленӗ, ултҫӑр пин тонна тырӑ ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 34 тулли те улттӑ вуннӑмӗш центнерпа танлашать. Кӗске вӑхӑтра вот ҫакӑн пек хуҫалӑхсем ӗнтӗ паян кашни сехетне усӑ курса, перекетлесе, кашни куна усӑ курса, иртерех тухса, каҫарах выртса, хӑшӗ-пӗрисем икӗ сменӑпа ӗҫлесе, ҫакӑн пек ӗҫлесе пыраҫ. Ку эпир тӗрӗс тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн тепре калап, вӑхӑчӗ нумай мар. И паянхи кун эпир кашни кун 10 000 гектар ҫапса пыраттӑмӑрччӗ. Паянхи кун ҫак икӗ сменӑпа ӗҫленине пуҫласа кунне уже 15, 18 пин гектар ҫинчен ҫапса илме пултараҫҫӗ хуҫалӑхсем. Пирӗн 834 комбайн пулсан пурӗ пӗрле 800 комбайна яхӑн паян пурте хирте ӗҫлеҫ. Ку вӑл лайӑх кӑтарту шутланать пирӗн республика валли. Техника лайӑх ӗҫлесе пырать. Ӗҫлекенсем пӗтӗм ҫӗртре ҫитеҫ. Ҫавӑнпа ҫак кӗске вӑхӑтра тепре калап, пурте пӗрле мобилизоваться туса пуҫтарӑнса пирӗн ҫак кӗрхи ӗҫсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Вырма ӗҫӗсене ҫитес уйӑх пуҫламӑшӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Тухӑҫа Чувашхлебопродукт пӗрлешӳре тата апат-ҫимӗҫ фондӗнче йышӑнаҫҫӗ. Пӳлмене пӗр уйӑхра кӑна 60 пин тонна ытла тырӑ кӗнӗ. Ку вӑл иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.